Şimdi sana içerisinde on binlerce ses efektini ücretsiz kullanabileceğin o mükemmel programı hemen gösteriyorum. Uygulamamızın adı SoundQ. Siteye giriş yaptıktan sonra istersen Windows veya Mac bilgisayarına ücretsiz indirebilirsin. İndirdikten sonra My Collection bölümünden Free Sound'a tıklıyorsun. Arama kısmından istediğin ses efektini yazıp çıkan seçeneklerden beğendiğini seçip isterseniz Premiere Pro'ya aktarabilir, isterseniz bilgisayarınıza indirip CapCut gibi uygulamalarda kullanabilirsiniz. Bu videoyu işine yarayacağını düşündüğün bir arkadaşına göndermeyi ve daha fazlası için beni takip etmeyi unutma.